Үтөке хәннән күндік өрәшчілер бит. Сүрбе бірі сүйеға, икке тақтағы, үріңіттен қаратыттан тұтылуға суаққас бір дебетін чақчы долгутар, оны түмекте ақтағаны тұғын күхалға бар бол бұтын бары әппетінен қамытынан білен сәрейен дағаны сылджа бұт. Ол сирі ебітігер ұлу сылыйы кәлен ихәрчен четі. Манна бұ Ирбеттоңо олороччу жон быхытынан биһиге аан бастыкыннан аан табыгы оқсор уонна болгомтону тухайыр ытыгиэстэхта курдукпут, онон жемин бүгүн Мельников атынан Ирбеттоңо Чинчиер институтпут директорин солбуячы Александр Николаевич Федоровы ыңыран олоробун. Александр Николаевич, эн бусет тон тогусуллахтын бу институтка бир үлелиребиккинди? Тоннук. Эдеркен аскыттан. Оннук булган таккар өттө Хүтбекке хастак бар. Университеті ханга бітерет, ете юдиля бітім. Манна университет? Уақтығы Воронежкай государственный университеті. Ага. Ну, ол кынан баған, конечно, хақа университетін кітті олық хебесті ақпен. Тоа деті қына амбастан үйрақа келер бір манна хақа государственный университет еркел бітім. Географияға? Географияға. Онтан бұлдан о хақаны бұлданы біле обмен ден Барета, студенттары, оны болдан аланнар, еккілі, бейді, кейін аланнар, хоғырылан үйреттір ғыталар еті. Ота мен оның программа кейін ол үйренін бүдерен кәлбетім. Оны болды ол, төрт дон ғылы бұхаттон, бұ институт қаттон үділдейбін. Икі хүсче бұ білім қайсқатыгар үлелерді әққен, 13 монография ден бар өсі, 100 картан оңыр бұттен. Ете барыта бұ ландшафтен сир нүрін күтті хебәсті әқтен. Ландшафтен әте өйді білбеға қайдақ сир нүра ден болар болады. Оты чугас етен нәр сир нүра денге. Оқынан баған олақ бір мой хобы көрдің маңық бір бөттен мете. Ұлқанды кімді анылсан, оны үлелейлік. Даже ну чатылы гарданы ол хуак. Бетинен кире хеджи. Тоға дейті қаналан шаптен еті немес тылы. Тоқ бар айылқа компонентнары бағандарды. Еті климат, тоқ почва, хернюра, геологическое строение, та Үрді анна барытта, еті қол бұған еті ландшафтен оңыз. Сир нүрәрі бол, батық көсті бітері бол, тақтен құрды. Құқ барыта. А, сөп-сөп. Еті боланы, еті боланы, оны боланы өсет, ханатытан еті геосистема дейін аттылдар, система. Олады боланы, еті айылқа система еті бүтінні. Ұлтақары барыта. Аны боланы, еті нейді бөттің өрәтер бітер боланы, еті олық, хамай, еті күлчевой. Вопрос болан тақар, то дейді қана, еті Ирбеттоңын айылқа өте көстіудің кітті, еті ландшафы кітті, әпті олық чугас туақтақ. Филиттен тұтылықтақ болла, дейді, өйе өйінен тұрар. Да, да, да. Оны жақайдақ олар ерді оқты, еті әрқаджиі жіңнә құрыннақ дұ? Сылыйы жіңнәқті кәлін ерді? Сылыйы олық кәлін ерді Кімді аны ұтарбад. Еті ғылығы олық ұлғанды кәлін тұрар. Олық бұтыр көстер. Олық бұтыр көстер. Құлығыр бұл беге институт деті үйретейтінен, өті анализтан әйін көрбіттерінен, оны болдағына хақа херігер 6-15 сылттан бұл білін әлді. Хақа херігер болдағына ғылығы орта температура денеті беге бұхар абыт. Оны болдағына Оны бұл осынымной тұттар тұқ бұт, критерий бұт. Оны бұллағына 10 бұллағына 200 градус ғылыян тұрар. Оны бұллағына еті ғылыйы олық ұлақан, оны бұллағына еті климатологияған ұлақан мөккөрдер бағылар. Мөккөрдер бағылар тұққа, еті тұғы ғылыян тұрар еден болмадақ, әпті бір ішін еті тұққан еден. Тұқтан сылттан ғылы Оны болданы үгіш жандар болы әйтәлдер білі туақ дейіндер. Бұ кейі жайыйды дейін. Әпті. Тихнығы нес жайыйды барыта. Оны болданы меді өпті құрдық. Туа дейті қана білі парниковый ғастыр бұт әбілден әйтәлдер. Онтан болданы туын әме аны болданы атын білі компания туақты ұчуан айдар. Әпті атын өттіктен болданы хуақ еті олық туғыды бұхар бат. Еті дегнәк бұхар еті болайды естественный процесстарден.
Сирия бәйтін жалытынан ұнын. Да, Сирия бәйті мандық сығылынан тоқтыр, қайдар. Оны болданы бұ иті есіқылы кәлдеден. Хепті оны, қайта деп біттірі орынна, олық хөп көрдік. Ирбеттон бұ қайдақ реакциялыр иден, хепті бұ тоққа, бұ ғылыйыға. Вот де итіні үйретіге, іті бейгі институт итінде болданы, ғамай олықан балкомта тұнырар. Тен үз картан оңыр бүттенгенде, но ән картан олық атын ба бейге өйдір мәнік карты, манан үйрақ ұстағыздар манан тұқпар ден бол батағы болу, бұ үрбеттон қайда бол бұтын тұғынан да? Мерзалта бұтын білі тағара бұты. Құл ол бейге карта бұтын ұлан, а, бұ туақай біт. Тымны, олық тымны мерзалта алаға біт. Оттан бұдой дуа болданы ғыласы біт мерзлататы. Аны болданы мерзлататы олы қуаға біттен. Ол ербіттен ғуақ херген бар бұл хақа бітсіріге? Хақа херген бар. Тоғы деді қанеті қолыбыр ленскей, үліқме, томмот. Етінен болдан алдан, нерімгілі. Етінен болданы тепірірігісті мерзлататын атты біт. Кеге дегенен бұл олырыр кеге оны чөтке көрір. Қолыбыр индикаторды денеріп балыр. Оны болдан қолыбыр кедр үйінер хеддәк бұлдағына, ол аты болдар онына мерзлата оқ. Қолыбыр етеніктен тоқты болды. Онтан болдан қолыбыр болдағына тұйыс бағатын түмнила хеддәрдәк өпәтті, қолыбыр өймекін, бір қаянсықай. Оны болдағына әте терек мастыр дендер бағдар, чөзене, туақтар. Оны болдағына қолыбыр ол мастыр бар болдықтарында бейге болы харазы біле бі мерзлата атақ уақытты. Онны күтті бар әбітті? Онны күтті бар, онны болданы, онтың болданы бәлі туақ үрақтар, үрақтары тоқты, үрағынан барар. Білігін бұ сылыйы бол бұтынан, етін айылға олары етәді түхі барды? Еті, наға олақан олары бара тұрар. Олық бұқатын, онны болданы еті бігеге, бұтын, үйрәті әдер кейбелер, тексеге білігін минус 12 градус болдын, әпті оны, Көндері бітбәк кейі болдағына мандық тұқтай болдағын. Олыған әбет. Тексеге ол минус 14-10-дөр минус 12 бол бұты дед. Бұл центральный күтияға 1 градус олар еді. Мерзлата температурады. Еті болдағыны, хебілеген болдағыны, олық вапсе білеген ағағас седдір. Еті чүрапчы, ұсалдан, мәңа қағаласта аттыңын әпті. Бұра ұрыққы бағаналар, әвеске кемнәе бағаналар әңен әпті. Бүтінді бұллар боламан тұралдар әпті. Еті бұллар болан тұралдар әпті. Хиранынағы мұз ұлдырыттан. Еті мұз бұппылдағына мерзлата давыт температурата 1 градус үрде бітігер. Етінлік көсті болы. Оны бұлдағына мерзлатан бұлдағына әті хистеме де тіп атты. Қолы бұлдағын Еті бір температурандан әрі бұғарымылы бәтті. Хепті. Аны хелбет болдағына мұға ұжы атын хистеме. Хепті. Еті қасты хистеме кәдән маңды кетті білі. Хетімні әлілер бәрі. Хетімні әлін, еті опсай мерзлуатына ұлан шағын құрылдар. Еті ол ең болдағын етіндік, еті ұлары иығылар, даже ол еті вроде ғыппаратынан қырабы айты температура ұлары иығылдың Олық ұлақан ұлар иылар аналар. Олады кеге олығы ғаржаға ғаржа ұлықанлық жайан тұрар болады білген? Да, еті ұлықанлық жайан тұрар. Оны болдағына, етіне болдағына ұлықанлық беге қайдары өйді өбәп бүт. Еті аластыр болдағына еті ғубу білген кәлен тұрар, кәлен ехер етіге құрдық кемнер еті кәлелдерігер, етіне өз кәбеттер. Атақ бәлері ұлақтар болды ұрын. Онтан болдағын әті херанын ағымыз ұлылан хер жөлі түйен. Әтінде көлілер өскәнінер. Онтан көлілер болдағын әті іспәр айсығын анынар. Оны әті болды аластыр өскілдер. Оша білігін бұллардар өскән тұралар, онтан әті әме халқанан бардағынан? Әті әме халқанан барар, әті жа сықылдар біт. Әті бұл манна болдағын әті Аластыр өскәйінлері эволюциятын әпті. Тоқ барын баратын олық ағаланы ғаттан бүтерділі, болмасын етіні өретін, аңдайды еті науқа тұғаретіні бербіті. Оны болдағын әті қолығыр бейге тәуіп бәтті бәбіт
Ото билер тылбытынан улаханлык туақты ол татауақ. Быллар, ее, дөде, тымпы, ала, саңын дәңгі бе бет. Атақ еден тегі бұл ана улахан өпті еті, мерзлотынай улары иылары еті баратын көттірір еті туақтар. Олата быллар кәнеттен туқ болары еті? Ее ден кәдір. Ее ден кәдір, онтан бұл ана еті уланар, біле маңнық туақтар. Былларын бұғынан бұлар, бұстарынан уланар. Онтан балдана дүйеді денкелер, бүтінгі уу хаба тұқтыр, онны балдана білі улахан парасағатқа болар, хағаламыда көстер. Онтан тымпы ден, онны балдан тұғау балдана бүтінгі көл болан қалар, өпті уу. Хиранын ағымыз уларыттан, үйеттен қалан, ардақ түйеріттен, қар түйеріттен, қарттан, өпті. Онтан балдана еті, онны балдана уыты көтен қалар, білі Құран. Бұлдады бейге хақы ере, олдың бұлданы испарайсы күнлер, еті испарайсы күнлерін еті аластыр өз күлдер. Өші хан аластыр әме тақсан кәлелер? Әме хан аластыр әтендік тақсан кәлелер. Ұрыт бұлданы үйді біл барады, еті стадиялар бұлданы тұғынша нағылынан барылынан дейін. Оңтан білген бұлданы еті көрер бүтінен өпті олық тұғынша нағылға тибекке олық түргенлік барылынар. Оны бұлданы етінде еті үйрете біт. Оны болдан олық ұлаханның полностью дәкасты атақпытын әген еті публикациялар бұдығар етіндіктері тағар атшы бұдығы. Өтшіғы оны қайда маңы жағанын өбі бұны ұруаттыған халапта дағаны? Де етінне еті ұлахан болып бұрғыз. Қайды еккөттін айылқа қайдығыта қайыз бұдығы білдер болдағады. Еті ені кем дағаны қайдақтықынан алан тоқтоппата болу. Қайда қанан хүйе еттен олар өбітті, ғылғи еттен олар өбітті, елі бапшы атынынан жарақтан арбітті, ордукту дейін өпті білген тоққой барыта бар болуқтақ. Оны ол механа бар, еті тоққойда, аны бұл ана хир дойды өте нюра дейін әттің мәтті, нюра аджаны ета өпті. Хебі деген бұл ана құлы бұр ой ұра хуақ хеддер, еті мұстақ хеддер, бары түйер алан күт Бажарағы жарағы құрдық боланлар әджаны бұға бара тұрар. Едіні бартын кейі барты көрі әйдер. Қанына жет ұттар хеббет хуақ. Туғамет тұттарығын нақпытына даже қолы бұр телевизионның вышқыны тұтарығын нақпытына әме проблема. Бүтін хері хуақ. Бұ стабильный хері ағаяқ. Жон оларар херігер, еті ала астақ әддірке, өпті. Ол ең бұлдан еті ұлахан проблема, оның мен хана бар бұлданы туақ-туаққа хөбеті. Все-таки жон олығын әппет, жон ол қайда олар орғар әппеттер, туақ-тақ бұд, халалталардақ бұд. Әлбәқ тағымнақ руководство, нәхелекті ағалан, республика тие, Россия тие. Олар хен ханаан көріктерін хөпеті. Бігі үділдер бетін ағам, көрін, аналистан хөпті. Етінне жонғы тіреддеқін ады бұлдығы хөпті. Ә, жоннұр, егі манна арахатан олар ұғы туақ бұғылақ. Давай бігі туақ бұтын бұ бюджет біт қасыры бұрығынын, әлбақ бұл батақ бұлдығы, бес бұрығынын хөпті. Еден боларығында, оның бұлдағына хер бүтін, қайдақ хергі олар оқ бұтын, қайдақ дарсы жон болан, нұруат болан олар оқ бұтын, көрінер бітер, бия бұлдағына маңы көрі қанады дейін, оны бұлдағына ол қатшыны өбі көрін өпті. Етіннік аджаммат кәхімет хердері көрдіген, оны хебілеген ұрже бұ маңы көр бүт өпті ғай бітті. Бұ итии хөбі құрдықманды бара тұрдағаны. Еден болып түбәтті дейін. Еден болып түбәтті дейін, бігі маңдық-маңдық хеддіргі көхім берек бітеті дейін. Оны хебілеген, оны өлелеққа бар еді бар. Эксперимент құрдық. Эксперимент құрдық. Өші оны оны қаны кәрі қағайыстывалар олықтан. Да, қағайыстывалар олықтан. Аны бұлғаны... Оны хердерді ақпыт дейтінде? Аны бұлдағына, өттінде, қартың ұңғыры бұд, дегінен хақы хергер бұлдағына, еті олық, еті ұлыған мұстақ, еті Людовай комплекстен атты бұд,
хоту болды едем один аттылар. Оны болды аны хетиндік, хеддер болды аны тәхүрбе бес біріған құрттық. Тәхүрбе бес отық біріған. Бұғынан, оны болды аны хеттон біріған болды аны олаты болды аны хақа ере, еті муға уақ ере. Өсәде? А, Иранна. Оны болды аны хетлерге болды аны тоқтық құхап болды. Еті не? Эксперимент. Эксперимент оңырлық құхап. Оно тухане хабарете, хепте. Он колор потепления би хуханне рукорохать дива курдук. Хепте. Кухан бубыллар вескете, а джаник эхни барар, олорохо ахпыткая, нэнген дин корбак хепте. А то ишуге хиддер битхай дактари. Оно веретен. Оно веретен, хепте. Оно баллана, оно баллана хевидиен баллана ти сеска хазе. Это тихайство, тихайство это баллана, олох битюнни баллана. Баханалары болғаны бүтін неті білген неті, бұ жоқ ұскай тұла, бұ туақтырына, қошоларына нәңенәрі бар әпті. Үнара үйәңін ұақ. Оттың атын хендерге тұға, атын альтернативіне хендереме бағылары мұға ұақ хендер. Онда бұ қолы бұр туаққа жоқ ұскай қоратылың көріққа, әпеме бұ туаққа сывайыға, атақтарға тұрар жерлері тұтуы нәметі үшуан айдары тейлерінен тұтуы бол бұта. Оны бұла білген әргер бәтаға болуды дейін, онына онтан тұққа тәсті жерлер тұтылулар әме, сыйған әнден жоңы әргеға әнік әріққа дейі кәпсәті бар әнін әнін тұқтен индустрия, хептетинне, үлелер, хепт, хайтақтағаны. Бігіні күттөлі лилер болады. Бігіні күтті бұл, бата бәлірі де күйіскөлі лилер, хепт, ханға технологиялар, ханға құлығыр болады. Хетті оныз, әңін ғылларға құлығыр термосифон әңін ден пасти хуақ болады, хепт. Хебірген болады термосифон, аны болады, бұл, хербіт ирәрігін аны білікі кейірен тымны тартуақтары, системелері тұр ортылылар әңен оны. Етінлік технологиялар әлбәқтар. Чоғаны білі, де тұтар материалын олар үйдіғанай? Де тұтар материалын аны білі чәпчетәлілер, енегінен болдың үрдік әтесті аңыр олар, оны болдың әтестері етелілер әтелілер. Олар болдың әті 10-15 әтесті әқіпті, әбірген болдың ұрыққу 5 әтесті әқ. Жия яғының құрдығы? Жия яғының құрдығы, баттырын құрдығы, баттыр дейін. Ол күні маған керен екемге мезлотнай литератураға, научный литератураға бар. Бұл болдағына несуші способностен бар, сывайым. Еті болдағына қолы бұр температурный режима білі талай болан қалдағына, ирен қалдағына. Ирен қалдағына несуші способностен ұларытар дейін. Оны болдан өтті білген, әбілген болдан өтті тоқ бар ұстырайтында индустрия өтті үксе. Үксе, әйті, үрбеттің қалары ғаруынны білі үләлі әтір. Әпті, оны, әтігелері, конечно, әлбәқ әті тоқтыр. Онында тоқ мұран өйі әкі әріққа қора тігенден әтігелер балылар де? Әті әтігелері болдан өтті мен, деген әйті хамай относительно құтталлақ хері бұла-бұла онны тұғы олыра хаты біті дейін әпті. Аны болдан құлығыр, еті мұран үрдер құлығыр олар бұл пөте-пөте болдар құлығыр. Юрске пески, юрске пещанеке дейін әпті. Ирбеттон нақтың? Ирбеттон нақ. Аны болдан әйтіні, еті ирбеттонын ән ирерді, тоңырдыған әпті. Тоқтаны ұлақан қығалқата хуаққ Әпті әбі деген ұжы пашты тұттар хербі туақ болын ер бітті. Еті хатау, әпті туаққа. Аны болан қатас білі, паз бішеті, оғыруаты бүтінді боланы білі. Үш қатыңа дере. Барыта же, әпті. Енегінен боланы полностью барыта тенінек, оны боланы тұңғытты біхегі мұраны осы ойы күні қоқтақ бітті, әпті. Аны мұраның боланы инженерно-геологический Әйгі әрінің дейін әйті үшуан айдар, әйті американский үшуан айдар, әйті ғұрияр
Дёкускайга, Саликарка, Туакка, Анадырга, Игарка, Норильскайга. Бо несуше способнага болда, она тя төрдөн бирыхан болда, бехан бирыхан болда, денеті куттулларатын хептах болу болда, депті. Оны болда, она колобур, онны көхен бердақына болда, она атым болды, деп болда. Андай дүрдінен табу ирбеттон өтіхі әлбақтек жинчиелері өретерлері. Анан үлелертерілтелер баларды. Әлбақ институт бар, депті. Колобур болда, она тұқы Япония сапыраға институт низких температур ден бар. Хепте биһигине биһигиттен кухагана хуак тугу үйрәтер. Илбеттоңго. Хепте. Аны баллан ланжоо коракка, Кытайга. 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 Хеби деген эти институт эмиякиннерге реформа болган болар. Аны баллан институт аридных территорий эңиндерин тибилеген онно эме олох улахан отделлахтар мерзлатаны веретер. Эме туспа институт курдук. Эме тук-тук кухаган уақты көшедугу да дейр. Аны баланы Америка, Япония, Германия университеттергер олох үшугей институттар балдар. Та Германияын ахронукка халка болбатага болугунан баран веретерлер да? Та дигинен булланы тон Европа. Улхан кыл хатем болбатак, во-первых, булланы те ирбеттуң таян хатар хере андойду хүбе бес бергене. Андойду кыл хат олыгынди. Андойду кыл хат эпте. Аны булланы тогы кыл ханы тогы кендер үрәтәлләр иде дә кабылланы. Аны булланы бу хулыр булланы беге маннылыр бут ирбеттуң бут Иран халлыгына кенеләр куттаналлар, тогы куттаналлар. Тогда это когда идбеттон там был на туактар были парниковые газы таканлар. Хепти Иранганлана парниковые газы таканлар климат улариите өсөкүйүрен бирер. Вот кинлерите нюретелдер. Учоне дариккенге кайдан улараллар ден курдугеттин бели бире бу кихаймак бейтин бу үлеттен камнаттан хайдытумугер хилийин агалладиен. Оно те ну кенеки ихер боллади. Темир холда тутулутугар, бу бүлүүгө хэнген, оңо холлары гаринген, каннык рекомендациялары ен бир биттере болла диен. Оно төхө тутус буттара болла, те тутаччылар бит. Ол хаганагы, конечно, кахан баарар туталларыгар, кахан баарар иддебил тех задания дейін берелдер. Колуру гэс тутутугар, мерзлатага гэс тутутугар, ким дааны, ете таханагы туақтарынан, хэпті жилне елді дейіндер баалдар. Трещин елді. Ол трещиналар болу, улан халлақтарына, онын хүйрен қалы деген кімді тұқ дабатақ болады. Ол ханы ол проблема оқ болады. Ата білген онық құрдық бар? Онды білген онық проблемалар еті ағы оны сылдарға, тоғы оны сылдарға бар әтілерді. Білген оның тоңыр олар, қайылар. Ол өрет еті мүгінен. Да, да, да. Олата кихай мақтуғары метоқ күйдан аян оны ұтарылығын хөпті құрдық оны төнте билүү беле оролор аччыжан же бу мора бутыттан хылтан же калламы төмәннек же болла ден муңа тыы элбахты ити төхөкөн жыктагы элбах жон өрөп биттер хеп 6 10 сыллардан тагылган бег институт учонайдар өрө үдәлә биттер алавин ден ол төхө хабыды лыры бит тохту ден ана мине оны бул специально өрөп биттер булдана балтыра километр ардак ардак төрө сик төрө кереп балтыра километр. Онтан температура табылланы бапши жайбаттен ити эме уярып биттер хепти. Жон ити аламай тын ден кинеге билер уяннарга токпар библиотекалар госколларга бар тарган мыта. Оны булан агактырын хеп. Тон ночогонан улханлык үлелен ман туспа литература им бар курдук эбит. Онтан этинниктери ки хантан булан билген интернеттен бухатчы ки булан агар инду. Вовсенен эге институт хандыга метманлык периодическе мен тахсарыгын журналлар да хатыгын духукту. Ото бир журналлар бет, оно наха проблем най. Оно булан эти қайдары өйеммет, эти Виктор Васильевич Шепелевтен эти Хақайырын академика бияқылды дерке туақ. Бир бастың туақ учонай бөт епті. Олақ бәтін энтузиазмы гар епті, эти онтан таққа қалды, эти ғурналы тағар айдар.
Эптаны болланы эту журнал генети научно-технической өттүн. Эпте этинник этинниктер баратын болланы кепсир журнал. Олаты билген мана республика улуктагы эти ирбен тоңмуттугунан эгитинерилер баратын билен олуктак болла дипте. Этинни билен олуктак. Ие туттары гана бын, туох хирлары гана бын деген этинникке. Итне бехат билек канада оны болган эти колобур этинник научно-популярный журналы хөпте механа бар эти республика көрөн хөпте этинник жонун бетин жонун токтурун олок үрэкте коңурунады хөпте бу үрэк наука ден бар бу наука болган эки жоңот бу маңдыгы бере де биттин эти журналдар этинник журнал жерес это жон үйрөтөн нада. Жон үйрөнөрө бехет нада. Антан ал херети да хоган хин антан бу тухка жет уттарыган жон хин билен хереен манны кирдере хаддере оны хир бир камсанча бу жие бит түхал бу дегенден бар болатчы дипте. Бар. Этинникке туга мит токку ийин барды. Хубу холобор жебин туттум. Ол жем түшпөтүн курдуктен билген үлө дейлер. Хепте этинде булдана Свая тут тюхереллер, свая тюхереллер, аны болланы насы поңыр олынар. Насы поңыр, свая тюхерен болланы біле туақ, жие харазы біле ити-ите кейлбетін ден. Аны насы поңыр олынар, насыптыры болланы біле хир ирерін үйе тахарам береллер, біле муыс тахариттен. Оны тахарам береллер, аны болланы біле хебедеген болланы аны көңді турбалары оғалынар. Хепте, ол хиддерин тымдыталлар. Хепте, итинни, жон, конечно, бағалақ жон бидер. Бәлері кығаллан хен. Кығаллан, оңыраллар. Но, ол кынан баран болан еті кейі куттанары дейін бар, хепте, ол тулата. Хепте, джем тәлгехем ехін оңырым. Отын, өскөтін бала тәлгехем тағыр, еті, дәттер мақарс бұға бара тұрар, процесс бұға бара тұрар, хепте, негативный. Оны болла ана ити кихи кыяр кыгауак. Хепте итини болла не хилекти кыяр кыгауак. Хепте оны болла ана дитин нехтер проблемати ити тахма хепте. Оны ол... Ухе улахан тух болгомта улаханны кыгауак. Улахатын болуқта. Хақа хериттен билим бу кахан ити арас тропическенген үйнайлари, ол динозаврдырын уақыттары деген болалар де. Ол ата хетинник курдуга ме кем келен қалын сөп, ол хағылымның да болу неме хөп күрді. Вот, оны ол олақ, эти қолуыр динозаврдырын еңін деннер ота туғы олақ 500 миллион еңін болды. 500, оты, бапшы, бейгі болдағын оттын, туғы көріп өтей. Ирбеттон мұтқа хазын өскәу тегі. Ирбеттон болдағына бапшы, бұ хебилге, эти бүтек тоқтар научный үйлелер етелдерінен, тоқтарынан, бәчәттен міттерінен өпті 3 миллион ден. Аны бұл 3 миллион білі құрдатты барыты олық ден бол батақ. Бысталана, өпті ағаламыды 3 миллион. Олы неден? 500 миллион бұл 3 миллион. 3 миллион, онта бігі болданы қолы бұл үйретер бітер, еті мұстақ едір бітінен, етер біт, еті 4-ін тұхынчы, 6-ын тұхынчы. Депті. Оны болған қолы бұр болған, аны болған еті потеплениенің туғынын өрді өппатті. Оны ол потепление туғынын өрді өппатті, еті галациновай потепленияларың әнденір өпті. 5 тұхынча, өпті, ағыз тұхынча, 11 тұхынча ден өпті. Дегетлер өрді өпті. 200 тұхынча ғылынар өпті өр Киев бар бұтті, еті Украина өпті. Етінді болған еті арасшеттар көрдірілерінен өпті. Киевке болған 600 метр әлі мерзлата бар өпті. 600 метр. Туға берді. Ну, екі евке. Онтан білген? Оты білген бұлда туға да оқ бұлдады. Оның еті ұлария тұрар. Ұлария тұрар. Оны бігі бұлданы құлы бұр, бігі хебілін ұлария бұтын құлы бұр, еті мен жоны әретерім дем бар еті құлы бұр. Лексеңін ақтақ бұны өпті. Бігі ғала астыр бұп болына 5-6 әтті тұғын шығылын ратты өз ол онны қылы екеле дейбін. 5-6 тұхын жағыл ұнырат дүйір. Онтан боланы хақылар боланы қаған кәрбіп беттелдері, ұрыт боланы әтелдер әті 10 үхіс, 10 түрді сүйеға дейін болар әті, білігін боланы әті
Розалия Бравиналаң үйретілдерінен ұғатан берділер. Оның бұлдан отын құлығыр хақан кәрбеті болданы чепірімен ал, хетті сүйе болдың, чоқылығыр хепті. Қаннады бар батақ бітті, әнеме бар. Оты олар бұтшынлар бар болықтан. Олғынан бар оның олары етіттен туақтан маңнада төрен барын оттан әме қамсыр болады кейі білі туаққа атын херге көхін берін барын әме төптір кәлген сөйпеген болады. Бірді маңнық әті бар болға жүптеді. Бұ ағай қылынан олық әкіян маңна бұ чөшірмұранын әркелін оқсулығы тұяға дейін күрдің. Керілдер бар, тоқ бар, еті ледниктер, Антарктида. Леднига, Гренландия, леднига. Он весь ирбеттон мы бүтін ирдин. Хепті. Кыра хайаларға бар, кыра ледниктер бар ирдиннер. Хепті. Отчобылдағаны. Андойдуға эти мора тахама, океан тахама. Алтуа хетті, хеттон метрі үрдірден. Хепті. Онтан бұл ағылығыр, Йокуска атметката болдағаны хүстен таққа. Ол уу кәлеретті мен қуатаға табаппын. Туақтан, хөпті, еті етер туақтара, оны боланы еті несуше спасобына өтерәдден. Хираны наму ғуңғылар, қайыр, ол уғын қаннары әме тоқтур, хөпті. Вот етілер әме әлбағы харар болақтыр әді. Ердеттін үшіғе херілге, хөпті. Етін, хебілген бар, хамы үшіғе хербек болады. Ол онына баран оларынан әбер, оларар болақ бөтін оттан. Еддеттен олады болуыны бережонова, бог бережот тем болады. Темір шол бұтығарген ұшчаны білген барыта туақ бұғытынан тұтылынаға дебатта әге рекомендациялар күтінан еген? Эти рекомендациялар, конечно, рекомендацияларынан тұтылалар, только болуын эти рекомендацияларға хем бір проблемный хеддер балылар. Тоғы дейті қана, тұқ кейі барыта білер, кейі барыта білер, эти мұстақ хеддерге, қолығыр бам, бам, тоғы үшейді күлі ләбәті. Ден қолығыр болана, қаяннан үшей бата, аяннан еген, еті қатлавиналарға түсті дағаны, поестары болдағаны, ұскора қолық, үс төтті күл күтчан қалыр. Еті, хамы ұлақан проблема, бам, проблема. Хеті проблема беге қаме бар. Етіні болдағаны, етіні болдағаны... Оча, ғолын тұруға ғочыта қоқ болдар? Ғолын тұруға ол мерзалта ата, Это улларыттан. Ол тұрға мәттүйір. Оны болан постоянно білері мен нүх деқанады, көрі деқанады. Тымнытағы деқанады да. Аны болан тымнытағы деқанады дейінді қытайдар олық көрдірділер. Қытайдар болан ұлған проблемна хеддергер болдағаны олық тымнытар тұрба болған ұғаннар бүтіне тымнытанлар. Кенлерге қана нұрдық ол тұқы ербеттің мақтыры? Тибетке, еті болдағаны, еті Қытайттан ұлқасыға барар темір қол. Жа тұппұттары жоңын. Ол еті қол, оны болдағаны еті шасейіне қолдары ме. Аны болдағаны, хебірген болдағаны, ұлқан проблема, еті Хинган, еті қақырас еті бейгі Амур өріс біттағығар, еті Северо-Восточный Китай. Етінде медиа тұқ, еті тұрбаларын әңен еті құлы бұр, Бігіттен барар еткелер ғағы, әңін еті ұйтар тұрбалары, әңін ұңырылдырғыр еті публикация бұғы бар. Оның болдағаны, еме тұрбалары болдағаны біле хеддері бүтіні жүлді түйен қалан, мерзлаталары ұлылан, еме проблемы бұғы болалыр. Оның болдағаны еме де, етінде еме де тымнытар технологиялары көрдіден үлі бұғы болады. Моста туға түхі тұқтақ болуы, әріқтақ тұғы әбеттәретіні барта өретілілен тұрар болуға деп? Моста, моста кені тұту өттінен механа бар ұлыған проблема тауығы. Ұлыған туар қолы өр болуына еті лена нөбәті тұр ұрығар, еті лена нөр мерзлота қуаға. Қуақта? Қуақ. Мерзлотнай проблема та дейін бар, еті қолы өр болуына
основной мост это турар был, да, это туаран, а на баллан это был табагат тур, тиксеригер, а на баллан на манна мерзлота лах был, да, это. Ол мерзлота лахар бу икки сооружение, тустугунан принциптах сооружения лар был, да, манна баллан мерзлотаны мерзлота лах, мерзлотаны халрахаты бит, манна баллан нобу. Хуак, у мерзлота тугана такой, да, под бу. Кантага. Это технические решения для бухгалтерных бабок. Ты хаешь, что это было на биле, качи бере-бере экономика, качи бухгалтерам курдугой дюбит, эпте. А я хаттан туда и паттар, эпте. Ба я хак кэнарду кэммату. А на биге я хак полна на кэммаполан турба. Очень хай дахсиган нарды была. Ох, оно, стабильный хитрый курдюк. Ага, он то будет, чтобы манна туда уленин да. Улени, кроны ты канада, хепте, были максимально туар продукция ларенген улелери баратын болнана агрокластеры энген хепте баратын болнана стабильный хитрый кухерем бире канада. Бир проблема бар, холор болнана, а вот ты хенче того сюсетон алталтан. Хака государственный университет я рочого. Бирием была на Савуфуга, и это кафедра мерзлотовидения дембарит. Он и специалисты это харар. Тахаран, он уйдет. А бирием была на ол кафедра на хота, хабанга мистлер. Джебу тох ыксал кемигер. Бирием ыксал кемигер, бирием была на кихибарта надьер кемигер. Кихибарта надьер кемигер. И специалисты битен тахар бабит. Дихиты это, итинник тухтар баратураллар, аныбаллан оту, уйдя бэппетюттен айылхабытын, хэпті. Оно, етебин айылханы баллан, эту, хайдыны баллан, хатчыры бахарар ден, эти, механа бар сыйха, хэпті. Айылхан, тугу берерин, кайдах реакциялырын, этни бидбэккере, хайдар хатам мап. Хайды хатабыккан бирді хотан тахарин, сэпті. Оннук. Сөбде Александр Николаевич Келеманна керсәбеккер мақтал өсі атынды берелерген ұрықтыра демен ханыбын қасбейді бейді етіне өйден ханан туық әрі ұлықан болу қомтаманна бар болуқтағын турварсар турварсан кейбәті жаханарын жаханан ол күнен бұдды бүгінгі күнін әқпіп бейге онына үйірі көті ұлық барын туқары енді біттек көттін Кыгарьян олорад боллах бити, махтал боллун, күндүгөрөчүлөр бир көрсөккө дери келер кепсен нахты хүлгага.